Siyanamkela Valange of Grace, igama lam ndiThenjiwe. Molweni. Namhlanje sinomyalezo ozosivula amehlo. Sawufumana kwincwadi kaLuka wethoba kwivesi yama-23. Wayesithi ke kubo uYesu Kristu, ukuba ubani uthanda ukungilandela, makazincame awuthwale umnqamlezo wakhe imihla ngemihla andilandele. Namhlanje lo myalezo uzovuselela mna nawe. Ngokuya uYesu wayethetha nabefundi bakhe. Uthi uYesu masingoneli nje ngokukholwa kuye nokubona imimangaliso ayenzayo yotshintsha iimpilo zethu kuphela. Uthi masizincame iimpilo zethu. Let's surrender iimpilo zethu sizibeke ecaleni. Uyasazi uba sininzi izinto zethu, sinezizathu namhlanje i-washing, ngomso i-cleaning, sina all the reasons nemisebenzi ngapha, kodwa uthi masikhe sibeke ecaleni sizilibale zethu, khe sithathe iminqamlezo yethu simlandele. Umnqamlezo ke ayibobumnandi, singacingi fanuba uYesu sithembise ubumnandi. Umnqamlezo une-suffering, umnqamlezo une-sacrifice. Naye wasafara for thina, naye wasacrifice for thina. Nayo loo nto esithi nathi masithathe yethu iminqamlezo simlandele uYesu Kristu. UYesu uthi njena singathi imini ngeSunday, Sunday mustn't be just a Sunday thing, ayingabi yecawe kuphela iminqamlezo yethu. Uthi masiyithathe yonke imihla, thatha umnqamlezo silandele uYesu Kristu. UYesu akakhange asithembise ukuba impilo izawuba lula, kodwa usithembise ubomi bonaphakade, eternal life. Kangatsho ukuba kuzawuba lula. In the midst of those trials, kwezo nkinga, kwezo ngxaki, kwezo zilingo, trust, themba uNkulunkulu, themba uYesu Kristu, uthathe umnqamlezo wakho nee-challenges zakho zonke, ulandele uYesu Kristu. Litsho ilizwi lakhe namhlanje, lizesivuselela into yoba xa simlandela yeyona nto ayifunayo leyo kanye. Kwiingxaki zakho ungathi hayi mna ndisajonge ezam. uYesu uthi thatha lo mnqamlezo umlandele, umlandele kunye nalo suffering, mlandele, landela yena. Awusoze, awuzukwazi ukuzilwa ezo mpi. Iintshaba zakho zininzi kakhulu, zifuna ukuthi ulandele uYesu Kristu. Landela uYesu Kristu nazo, uza kunika ukuphumla, uza kunika amandla, uza kufundisa. Holy Spirit is a teacher, is our helper. Thatha umnqamlezo wakho namhlanje, vuseleleka. Jesus loves you too much. Stay blessed. Siyakuthanda kakhulu.